Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramaz zina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng, natopada engka sipulu-pulu maddeppu-deppungeng. Enna onrong malebbi'e ri bolana tomatoa malebbita iya engkae maddencana sanakang walimatul urs. Makkotoparo paimeng salawa enrengnge topa pappassalama rikiringengngi masse lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sebagai nabi uswatun hasanah, teladan bagi kita semua, iya engkae mancaji akkacioreng lao ri pada idi maneng. Mamagi-magi nasaba engkata makkacio lao ri Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mancajiwi saba nassabari nawedding ilolongeng asalamakengnge ri lino, makkotoparo asalamakengnge ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Sejatinya, ya, iya essoewe sitongeng-tongenna saya, apa namanya, ada permintaan kepada keluarga untuk menghadirkan pengantin laki-laki, tetapi ternyata laoni mappenre botting. Dan memang pada hari ini sesungguhnya saya diundang untuk melakukan pengajian sebelum pernikahan atau pengajian menjelang pernikahan. Tapi de' namarigaga. Yako de' gaga anakna namo indo'na, cocok to. Idi aga botting rioloe cocok to mangkalingai. Makkotoparo iya maddancana mopa botting. Insyaallah. Yako engkopa maddancana botting, insyaallah makkeguna. Termasuk idi engkae mopa anakta anak dara, engkae mopa anakta kallolo, insyaallah wedding ipagguru anakta, wedding ibimbing anakta untuk menghadapi pernikahan ini. Karena sesungguhnya sininna tomatoa malebbiku perlu pada ipaham makkeda iyaro sitongeng-tongenna abbottingengnge merupakan syariat terlama ri lalenna agamata agama sellengnge. Syariat yang paling lama ri lalenna agamata agama sellengnge. Magi wakkeda syariat yang paling lama? Nasaba iyaro yasengnge abbottingeng mappammula pangulutta Nabi Adam alaihi salam lettu Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka manengngi tu papole yasengnge abbottingeng. Iye, mappammula pangulutta Nabi Adam alaihissalam, manusia pertama ilalenna iye linoe, napapole yasengnge abbottingeng. Iyanaro maladde tu napatu-patukeng alena Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sampai-sampai Nabi alaihi wasallama napoadai makkeda, "An-nikahu sunnati," iyatu yasengnge abbottingengnge adalah sunnahku. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nanigi-nigi bacciwi iye sunnahku, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallama, itu bukan bagian daripadaku. Nasakkarengngi ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallama, yako engka ri pallawangetta umma'na, engkai nabacciwi sunnah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge silessureng engkae hadir. Jaji, iyatu yasengnge abbottingeng, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala, engka titu akkacioreng malebbi pole ri Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ipahangngi mappakkoro, iyako parentana tu Puang Allah Ta'ala, akkacioreng pole ri Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka itu termasuk dengan ibadah. Na iyatona ibadah di dalam pernikahan ini, de' nairisseng jangka idi rupa tauwe. Makkeda siaga je ettana. Tania persoalan waktu 3 hari, Tania persoalan waktu 7 hari, tania persoalan siuleng, duampuleng, 2 taung, 3 taung, de. De nairisseng jangka makkeda sia. Jadi, ilalenna moloi yasengnge ibadah pernikahan sininna tau matoa malebbiku, de naweddikki maccule-cule. Iya, de naweddikki maccule-cule. De nawedding makkeda sisi lalo ipake. Iya, de nawedding makkeda sisi lalo ipake nasaba de nairisseng makkeda sampai kapan ibadah pernikahan ini yang kita lakukan ini. Iya, makanya tomatoatta tu riolo, banyak sekali, apa namanya, banyak sekali cara-carana sarekkuammengngi iye ibadah pernikahan ini engkai mancaji hubungan yang langgeng, engka mancaji hubungan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam rangkaian pernikahan itu sininna tomatoa malebbiku, okko tu idi ogie, termasuk idi maneng okkoe, termasuk idi maneng okke, kita masih melestarikan itu, apa namanya, budaya mappacci. Nah, itu yang pertama. Kita masih melestarikan itu sampai ini. Iola mopa ero yasengnge mappacci. Tetapi parellu pada ipahang, iyaro yasengnge mappacci sininna tomatoa malebbiku, tabe, tabe. Iyaro yasengnge mappacci sininna tomatoa malebbiku, itu sebenarnya detto tu gaga hubunganna sah atau tidak sahnya pernikahan. Iya, de gaga hubunganna iyaro. Sah atau tidaknya suatu pernikahan. Tetapi parellu pada ipaham, makkeda siare-are tu hikmana, sehingga engkaki pigau itu yasengnge mappacci. Iya. Aga ja yaseng mappacci? Nakalebarakai tomatoatta inaritu mappaccing. Iya. Artinya apa? Sebelum kita melakukan pernikahan, engkaki tu mapaccing. Iya, engkaki tu mapaccing. Mapaccing pole aga? Aga parellu ipaccingi sininna tomatoa malebbiku. Yang pertama parellu ipaccingi, iyanaritu niatna tau engkae melo botting. Iya, niatna tau engkae melo botting, baik makkunrai maupun arone. Iya, parellu iyappesangngi okko anakta ko engka kallolo, engka anakta anak dara, tapakessingi niatmu je ko meko botting. Iya, yarega engka okko anak dara la hadere, tapakessingi niatta ko meki botting. Iya. Sininna tomatoa malebbiku. Nasaba iya tu niatna tauwe narekko melo botting maddupa-rupa to. Iya, maddupa-rupang. Engka tau ko melo botting sininna tomatoa malebbiku, napilei memang niaro. Makkalelleng memang pammula je pammula, maja memang ni niatna. Nasappa memang ni ero anak ciddi-ciddi e, sogi e, macoa e tomatoanna. Anak ciddi-ciddi sogi matoa tomatoanna, narekeng-rekeng alena makkeda yoko matoa tomatoanna masija mate. Anak ciddi-ciddi alena tungka warisiwi waramparanna tomatoanna, we tau maderri tau maddekelleka tau makkoe. Maderri sapuri pale cappana tau makkoe. Tapakessing memang. Tetapi apakah itu dilarang? Detto. Iye, de. Makkita warampara te detto. Bahkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam sendiri paui. Itu malewa itu yang kalinga makkeda appa tu tangana aronewe yako melo sappa beneng. Appa tangana tu. Yang pertama iyanaritu walimaliha, waramparanna. Yako engka tu aroane melo mita bene, yang pertama nasappa itu loro ko Nabitta ita waramparanna. Iye, waramparanna makkunrai ita. Engka to tu aroane makkoe warampara, kada dena tu siladda mammodala ko tu pura botting. Iye, ko makkunrai engka modalana, ya anu, tetapi iya biasa mega moto yang kalinga makkada, "Wih, mabbene tau sogi, iya anu, pura pi botting rita," makkada, "Tau mega pi inranna batuanna." Sininna tomatoa malebbiku, jadi banyak sekali seperti itu. Iya, malapoji maddekelekai. Tau sogi-sogi yasa, tetapi kenyataannya pada saat setelah itu. Sininna tomatoa malebbiku, tapi de nattengngi agamata. Parellu mato iyaro ko tu melo mattanga beneng. Walimaliha, waramparanna he. Kemudian yang kedua aganna, walihasabiha. Tega yaseng, berasal dari keluarga yang baik-baik, keturunan dari baik-baik, keturunan orang yang soleh, keturunan bangsawan, tamato. Keturunan bangsawan, perlu to itanga-tanga itu ko tu melo mabbene. Ipilih-pilih keturunan bangsawan, keluarga yang baik-baik, keluarga yang soleh. Iya. Nasaba magai, makkedai pasenna tomatoatta, iyatu wija-wija manguru lao yawai. Artinya apa? Ya, ku makessing itu tau matoanna, insya Allah makessing itu wija-wijanna. Itu makessing itu appoppona. Makanya itu parellu tu mancaji pandangan lao ridi. Sarekkoammengngi na makessing wija-wijatta matti, ya ko iyaro dari nasabnya. Iya, nasabnya kita tinjau. Parellu tau. Kemudian yang ketiga, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wali jamaliha. Iya. Nomoro tellu meni tu, acantikangnge, parellu to. Iya, ko meloki pitangngi abbeneng anakta, parellu to tu itang, itu macantik e. Aja na sembarang titangngi anakta, makkeda sogi mi bawang diperhatikan, de na perhatikan ero cantik-cantikna. Parellu mato itu perhatikan cantik-cantik e, Bu. Cantik-cantik e, parellu e. Kemudian apa si, aga si yang keempat nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, walidiniha. Agamanya. Tapi makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fasfar bizatid din," pilih naseng engke makessing agamana, insya Allah salama ki lino akhera. Artinya apa? Agama kita de nattengi itu pandang harta, de nattengi pandang keturunan, de nattengi pandang kecantikan, tetapi itu sebagai penegasan bahwa iya makessingngi agamana naeloreng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Na iyatonaro menjadi secara tidak langsung lao ri pada idi maneng makkunraie. Wi, parellu pasa-pasangi anakta, minimal engka yappunnai siddi pole ko eppae we. Minimal engka tappunnai siddi. Yako de tasogi, makessi katurunatta. Yako de na makessi katurunatta, cantik-cantik toni. Yako de tacantik, makessi agamata. Iya mana ko de gasi saya punnai siddi mo. De tona nasogi, de tona nacantik, de tona namakessing abbatiranna, de tona namakessi agamana. Wah. Jadi mabelai, mabelai dale. Jadi minimal engka siddi tappunnai, siddi dua tappunnai yokoro. Iya, tetapi iyaro denre pasanna Nabitta, de na gaga cau kessingi, yako iyaro agamana makessing. Insya Allah, yako makessing itu agamana, namo pas-pas mi tappe, wedding to cantik ini tataue. Iya. Pas-pas mi tappe, pas-pasang, tetapi makessi agamata, makessi sipa'e, makessi bate-bate mappalo ada, naruba tappe pas-pas mancaji tappa cantik. Iyanatu biasa engka tau, engka tau tu biasa-biasa mo irita tappana tapi timuddani ki je. Biasa tu, engka tu tau cantik tu, tapi cantik tapi yako irita de napa itu makere-kere mitai. Engka tau makkoro, Budi. Cantik, cantik tappana. Tetapi yako engka itu tuli makere-kere maneng te mitai. Iya, ya, nauzubillahi min zalik, tennapodo aja. Makessi ko cantik tappe, namario rennu tauwe yako engkaki, nasappaki tauwe ko de gagaki. Iro makessing. Sininna tama-tama lebbiku ina rampai, makessing agamata, wedding makessing to abbatiratta, makessing agamata, insya Allah wedding to natare dalleta, na Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kecukupan kepada kita, sarekkuammeng makessing to pakkalino waramparatta. Jadi, iyanaro patunjukna Nabitta. Iyanaro, pakessingi niat yang pertama, Bu. Yako tu melo mappabotting, tu melo botting, pakessingi niat. Aja na iyaro semata-mata niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, taniakangngi mappabottingngi, mabbeneki, malakkaiki hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah itu yang pertama. Iye, iyanaro salah satu hikmah mappacciki. Kemudian yang kedua, apa lagi hikmah mappacci? Mapaccingi, mapaccingi pole ri noda-noda terdahulu. Tege bangsana, rota-rota rioloe. Iyatu ko biasa tu ko melo botting tauwe, sebelumna tu botting biasa engka tau tu newa sipoji-poji. Engka cinta-cintana, yarega engka mantan-mantanna, ga ipaccingi manenni ero. Ipaccingi manenni ero. Engka tu biasa istilahna te makkeda mantan terindah. Paccingi manenni ero, Bu. De gaga yaseng tu mantan terindah. Paccobanna terindah de nancaji mantang. Jadi sininna tau-tau malebbiku iyanaro parellu ipaccingi. Engka SMS, SMS-na, taparingerrangi anakta, pakanjaki HP-mu. Sussui maneng SMS-na ero mariolo e. Engka talipon-taliponna, sussui maneng e. Nita kammai, nita kammai benemu, na iya si mancaji abbaccikang. Na iya si mancaji sussa. Jadi maneng ro parellu ipaccingi. Pacci-paccingi maneng ero. Jadi sininna tau-tau malebbiku yang menjadi penghalang untuk mengarungi kita, apa namanya, berumah tangga, iya maneng naro ipaccingi sininna tau matoa malebbiku. Kemudian, tau mappacci biasa tu marillau doang. Iye, doa juga. Termasuk idi tau matoanna, mampai tu ko mappacci, to de sambarang tau yala. Tau mareppena tu biasa, tau matoanna, murena ga, silessurenna ga, itu elorangngi millau doangeng. Termasuk idi maneng engka ko mai, sininna tau matoa malebbiku, ya ko loki bottingi mappakkue, tillau doangeng kasi tau. Tau engkae botting, tau punnae sara tillau doangengngi. Engka salah siddi sappisenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam riaseng Uqail bin Abi Thalib. Silessurenna Ali bin Abi Thalib, pangulutta Ali bin Abi Thalib, biasa Uqail bin Abi Thalib. Bottingi makkoe, bottingi, mega sahabat-sahabatna lao werengngi salama. Makkedai sahabat-sahabatna, millau doangngi sahabat-sahabatna, makkeda, "Tennapodo mani bahagiako, anrengnge topa engka banyak mendapat keturunan." Illau doang pole ri sahabatna makkoro, "Mudah-mudahan engkau bahagia dan mempunyai banyak keturunan." Mangamparengngi iyaro sahabat Uqail, makkeda, "Iya, aja na itu millau doangeng." Nacce Nabitta sallallahu alaihi wasallam illau doangeng itu. Ternyata tu pale nacce Nabitta itu illau doangeng ko engka tau botting makkeda, "Berbahagialah engkau, semoga engkau mendapatkan banyak keturunan." Makkedai sahabat e, "Aga pale nappaguru Nabitta? Iya, na anu makanja moje ero e. Iya, parillau doang makessing mo ero e. Tega pale bangsa nappaguru Nabitta?" Makkedai pangulutta Uqail bin Abi Thalib, iyaro nappagurungngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedai, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Iyaro parillau doangenna, Bu. Barakallahu laka. Yako tullau solo, tullau bottingnge minimal, yako de naerulle leppakengngi lillai lalattona ati. Iye. Karena sininna tau matoa malebbiku, mengapa? Iyatu yasengnge ko makkedaki berbahagia, semoga engkau berbahagia. Iyatu yasengnge bahagia sininna tau matoa malebbiku itu belum tentu mengarahkan kita kepada kebaikan. Iye, makkotoparo yako mega anak, itu belum tentu mengarahkan kita kepada kebaikan, yako de nalao tuju wija-wija. Tetapi iyako iyaro yellau doang, "Barakallahu laka," tennapodoi napabbarakka ko Puang Allah Ta'ala, "wa baraka alaika, wa jama'a bainakuma fi khair," nanrengngi topa napasipulu-pulu ko Puang Allah Ta'ala, sipaddua ri lalenna decengnge. Iyaro yellau doang, napabbarakkai hubunganna. Yako mabbarakkai itu hubunganna tai sininna tau matoa malebbiku, ita insya Allah menambah kebaikan. Engkani ko tu kebahagiaangnge, insya Allah yako engka toni riwereng anak mega, engka toni napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Yako napabbarakka itu Puang Allah Ta'ala wija-wija, insya Allah itu akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iro tanra-tanrana. Yako napabbarakka itu Puang Allah Ta'ala itu waramparangnge, ipake itu waramparangnge untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, termasuk ni di engkae maneng okkoe, engka kendaraanta tu nawerengngi Puang Allah Ta'ala, tanra-tanrana mabbarakka ipake lo mappengajiang. Ko maneng ro contona, waramparang barakka maneng iyaro. Sininna tau matoa malebbiku. Itu doa. Wedding mato ibaca ko mappacciki, wedding ibaca ko tullau solo, wedding ibaca ko tullau mita tau botting. Termasuk yako mitaki postingan ko Facebook e, wedding maneng iyaniro. Illau doang, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Sininna tau matoa malebbiku maneng rengnge, sessalakku engkae hadir, itu mappacci. Kemudian yang kedua, agapi sininna tau matoa malebbiku. Biasa ko, tapi purani je kawing di. Iya, purani kawing, insya Allah. Parellu toi paringngerangi ero, palancar-lancar ri kawingnge. Kemudian, agapi, ko mappasikarawai tauwe, tama ko laleng, pekko anunna ero kessinna, pura kawing te, biasa mappasikarawa tauwe, tama ko kamara itu. Iya kanja'na itu aronewe ko tama ko kamarana makkunraie, aga pertama napuada kada, "Assalamualaikum warahmatullahi." Aja na jolo nero bene tetap patita ro, aja na lupa massalamualaikum. Jadi iya, paringngerangi botting, "Assalamualaikum ko." Idi ko mangantara botting, taparingngerangi botting, kada assalamualaikum ko tama kamara e. De nagaga cau kassingi ko ero makkunraie bali tu, makkada waalaikumsalam. Si anu, si bali-bali wi, sillau dongangngi. sarekkuammengngi napada salama. Iya, sininna tau matoa malebbiku. Jadi, iyaro dalam rangka yako melo pasikarawa te, termasuk pappasikarawa itu, yako pake te pappasikarawa, jadi tutu nasembarang te yala. Yako pappasikarawa itu de nasembarang tau yala. Iya, artinya apa? Ita pa, tau engka pa tu bate kajena irita. Iko meki mala, tega yaseng tau engka bate kajena, tania tau sembarangan, minimal makessing sempajang lima wettunna. Iya, makessing sempajang lima wettunna, makessing ko keluargana to, ko keluargana makessing to, insya Allah nasaba alena pasikarawai bottingnge, engka ti wedding lelle-lelle barakkana nasaba ipasikarawai daripada orang-orang yang soleh. Iyatu yaseng tau makessing sininna tau malebbiku. Jadi, ita-itaki iro tau maccaccae. Iyako de gaga, namo bottingnge mi langsung. De, napaguru anre gurutta atau panrita ko appasikarawaki, iro ibaca, ko karawa beneta kada bismillahi Allahu Akbar. Iye, iye moro ibaca bismillahi Allahu Akbar. Iko tu mappasikara, iko idi langsung karawa beneta. Iye, tapi sininna tama-tama malebbiku iye mega itu pake pappasikarawa, tapi iyaro parellu tanu, taitai makkada niga pasikarawai. Iye. Sininna tama-tama malebbiku maneng rengnge silessureng sellekku engkae hadir. Kemudian, pura botting tauwe sininna tau-tau malebbiku, de gaga tu yamminasai, yako tu pura botting salainna abarakkakang pole ri Puang Allah Ta'ala, anrengngi topa napanennungengngi anyameng-nyamengetta, kebahagiaan kita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi iyaro pasang-pasanna tu tau matoatta makkada de gaga bulu tangengka tuppuanna, de gaga tasi tangengka bombanna, de gaga salo tangengka lekoranna, de gaga asillau benengeng tangengka masalahna. Engka maneng. Iya, engka maneng namo idi, namo paccara mae. Iya, engka to masalahna mega. Iya. Cuma persoalanna sininna tau-tau malebbiku pada lellemi carata mulai masalah. Engka tau marukka ko engka masalahna, engka to tau mammekko-mekko. Engka tau ko engka masalahna, siccere siba lakkena, siccere benena, nangkalinga maneng si di kampong. Pura sisiccereng, nangkalinga kareba site makkada, "Wah, tampu si anu." De napa ya siccere, siccere timi mana ripamu. Jadi ini sining tau aja takkoro. Taparingerangi wija-wijatta ye, anak dara e kalloloe ko engka me bottingnge. Taparingerangi aja, tapakessingi. Selesaikan berdua. Apalagi kalau masalah kita itu diupload di medsos, aja lalo kasi. Iye, iye tu ko medsos e, Bu, sipa'na tau de, tania tu tau makessing maneng itu ma Facebook e. Tania tu tau makessing maneng, iye tu tau, tania. Iya ko kabahagiatta tu lai upload ko medsos e, aga potensinna te nakennaki siri ati. Kalau kita posting kesuksesan kita itu, sekira-kira kennaki siri ati. Kalau yang kedua kita posting kesedihan kita, sarakininnawatta tu posting ke Facebook, paling mega tau mario ko tu. Apa lappo mi tau e. Nah, jai mi tu. Tetapi iya, ampe makkadaka ya aja, jangan sekali-kali bisa posting yang bermanfaat lah. Yang bermanfaat. Apalagi kalau masalah urusan rumah tangga, jangan, jangan. Iya, ta anu-anu aleta sarekkuammengngi. Aja nai posting maneng ero kehidupan kepribadian kita di Facebook itu. Iya. Apalagi masalah keluarga kita, nasaba magai, idi naje selesaikan masalah ta, ko nacampuruki tau pole saliweng, ko nacampuruki, iya tu biasa mega tau massara. Ko nacampuruki ni tau pole saliweng, oh, mega ni makkompa-kompa tu, masa napakkokoro lakkemmu, masa napakkokoro bainemu. Mega tu makkompa-kompa. Termasuk sesungguhnya idi tau matoe, apalagi ko wita mega-ega tau matoa di, engka maneng tu manittutta, engka anakta, ya ko engka masalahna manittutta, engka masalahna anakta, aja na langsung idi campurukiwi. Iye, aga senna aja na langsung tapangajari anakta, wija-wijatta sarekkuammengngi selesaikan sendiri dengan masalahmu. Iye, pa iya ko idi na tu campuruki, na campuruki toni baisa tau. Biasa ni sisala te mabbaisa ko makkuero. Sininna tau-tau malebbiku. Jadi itu. Aja jolo tappa tacampuruki kalau belum aga senna detto penawa dicampuruki ako. Itu masalah. Makanya itu, jangankan kita yang seperti ini, engka siddi sahabat Nabitta yaseng pangulutta Umar bin Khattab. Iyaro pangulutta Umar bin Khattab, Engka sahaba'na melo malaporo okko Pangulutta Umar bin Khattab. Nasaba iya sahaba'na Pangulutta Umar bin Khattab engka upananna kaladde bainena. Yako de nananna ku ele tangassopi nananna. Yako de nananna ku tangasso reweppi. Yako de nadapi ko rewengi wennipi. Wih, manengka makkunrai panannakanna benena iya sahaba'na Umar e, melo ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda aga ji melo igorengi beneku makko iye. Gangkanna lettu bolana Pangulutta Umar bin Khattab, mangolo ko pintunna Pangulutta Umar bin Khattab, we, naita toi Pangulutta Umar bin Khattab mappangewang sibawa bainena. De je nappangewang, iceri Pangulutta Umar bin Khattab. Inennaki ko bainena. Depa nasempa napuada iyaro, we, masalana sahaba'na, lisu bawang mani. Aja na, bos lagi na iceri jappa lagi ko idi e. Gangkanna sininna tama-tama labbiku, wettunna ro lisu ita ko Pangulutta Umar bin Khattab. Yolli, saba, mamu lisu. Makkeda aga je naseng, engka je naseng masalaku e. Kada aga masalamu? Makkeda, iyaro naseng masalaku, Pangulutta Umar bin Khattab, kana saji beneku maka paccecereng mi kalau laporo ku idi kada aga mi gorengi. We, maga wita namo idi ipanrasai to. Namo idi naseng ipanrasai to. Tapi iyaro naseng, melo wakkutanangi Pangulutta, magi ro nangi wettutta inennaki okko baineta, magi tammakko-makko bami de tewa. De newa Pangulutta Umar bin Khattab. Jadi makkai Pangulutta Umar bin Khattab, sahaba, iyatu sitongenna makkunraiye, mega ladde tu kasi babanna. Iye, mega babanna itu makkunraiye, jadi lalenna mettoha iyatu manennae. Onro eganna babanna itu makkunraiye, sahaba, maderri tannia tu tanggung jawabna, nalena to jamai. Iye, iyaro ya wisseng ko baineku, ampai de ya wacai, taroni re manenna baineku, lettu cauna. De wacai ko manenna iya, alena topa kasi pasusui anakku, alena topa pakangkai anakku, alena topa nassabari tarana anakku. Jadi dena wacai ya ko manenna baineku, taroni manenna, gangkanna sadar ye nange. Aga nasenna sahaba'na Nabitta, oh, kada, oh, makkoro pale baineku na to di manenna. Memang tu sininna tomatoa malebbiku, parellu ipaham makkeda itu makkunrai memang perempuan yang sangat luar biasa. Iya, sangat idi maneng kayak kue, sangat luar biasa. Kita itu sangat luar biasa sebab mage biasa tania kewajibatta idi jamai. Iya, yatu makkunraiye tania tu sitongenna kewajibanna pakang kanre. Iya, kewajibanna tu sitongenna maronewe. Iya, iyatu makkunrai sitongenna kewajibanna arone pakang kanre. Aronewe pakang kanre, ko sadiani anre nappa yolli makkunrai, makkoro sakikinna. Tetapi tania kewajibatta kasi kita, tapi kita berkhidmat kepada suami, idi si mannasu, idi si mannasu pakkanreng, idi mappalena, nappa yolli lakketta. Itu sebagai khidmat kepada suami. Padahal sesungguhnya tania kewajibatta. Termasuk itu mappasusui tania kewajibatta tu. Iya, kewajibanna aronewe itu pasusui anakna. Pakangkangi anre, cuma kebetulan sininna tomatoa malebbiku, kebetulan mi Puang Allah Ta'ala nawerengngi idi pakkakkasa makkunrai ku aleta, naiyanaro pakkakkasa e ipake pasusui wija-wijatta. Iya. Itu sebagai bakti kita kepada suami. Tania sebenarnya idi meki pasusu, cep pasusu. Tania urusatta, urusanna lakketta itu patuo, iya, papanre itu anakta. Iya, tania idi puna tanggung jawab itu. Kita cuma berbakti kepada suami kita. Berbakti kepada suami kita, naibantu. Iyaro. Iya tu sitongenna makkoro. Iya, cuma mega meroni de napahangi. Iya, sehingga maderrini macai ko masalah sala nasunna benena, maderrini mangaru iya ko majai nasunna benena, pada sesungguhnya de nawedding macai arone ko masalah sala, tania memang jama-jamanna makkunrai. Tania tanggung jawabna masukku. Tania bukan tanggung jawabnya. Tapi iya ko de nulle lakketta mannasui, de nang nulle pakangkai anre, de nulle tabaliwi kasi. Itu sebagai khidmat kita kepada suami kita. Jadi sininna tomatoa malebbiku itu. Kemudian selanjutnya itu masalah dalam rumah tangga kita pasti ada. Engka. Iya, jadi nata botting parue, Bu. Makkeda makkokkoe tu kau berbahagia bagaikan raja dan ratu, tapi 1 bulan, 2 bulan kehidupan, ke depan itu pasti ada masalah yang lebih berat untuk kau pikul. Engka masalah tu matu mubba. Okko toni tu matu 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 1 tahun yang akan datang, pada irisseng manenni, sissenni. Iye, irisseng manenni makkeda, "Oh, makkoje pi sipa'na yanu beneku, makkope sipa'na lakkekku." Pada sisseng manenni tauwe. Iyatu biasa ko sipoji-poji mopi tauwe, kanjap. Mega mopa palessu-palessu ko tu. Iya ko sipoji-poji mopi tauwe, Bu. Iye, mega opa. Mega opa, banyak sekali. Termasuk iya ko melo siruntu tu ko sipoji-poji mopi tau, tania pa tu cantikna, tania pa tu garettana, tania pa tu bojajunna, modele'na. Iya ko sibawani matu siallabinengan, yu, mita manenni asinna ko tu, tappa baru-baru pura moto, tappa makko pale tappana beneku, ko de nabbadai, makko pale tappana. Jadi silaingeng tu. Termasuk tu biasa mega makkunrai maddareke makkeda, "We, kasi biasa wattukku naseng napoji-poji mopa maka bassa je lakkaikku. Magai naseng puraka napubene, tenna arone, arone natappi pe sajinna." De namelo cuppe, arone sekke pale. Mega to tau arone tu maddareke kada, "We, naseng biasa beneku wattunna poji-poji mopa. Kanaseng makkunrai okko sabbara'na. Magai naseng pura ipubene." Bara. Jadi, iyanaro, eloreng agamata tarima madecengi. Iye. Natarima madeceng itu nakkeda agamata itu makkunrai pakenna arone, arone pakenna makkunraiye. Jadi, idi'na sissampo siriki, sissampo kekurangangngi. Makkeda to matoatta idi tu to siallabinengengnge boleki timbangang. Timbangang aga, ternyata makkeda timbangang aga. Iyamoro parellu itimbang-timbang, kessinna beneta, jana beneta, kessinna lakketta, jana lakketta. Na aja kita terburu-buru mengambil keputusan. Biasa engka tau, Bu, wekka sisebbu mappigau deceng lakkenna, wekka siddi mi tassala, tappa ero tassala nita. Tappa mello pengadilan guga lakkenna. Tappa mello pengadilan guga benena. Iyamiro bawang sisengnge tassala. Jadi inaro parellu timbang-timbang, makkeda, "We, megopa seddi decenna je lakkekku e, megopa decenna beneku e, naiya tassalanna." Aja, jangan sampai kita bertindak terburu-buru. Jadi bolaiki iro denre timbangeng-timbangengnge, itimbangi kessinna, itimbangi jana beneta, kesalahanna, pelanggaranna, insya Allah hubungan kita akan langgeng. Jadi sininna tau-tau malebbiku maneng arengnge silessureng sellekku engke hadir. Termasuk sininna tau-tau malebbiku, idi ogie tu makessing. Makessing. Apa sunnah Islam? Iyanaritu memanggil dengan panggilan kasih sayang. Ibu, detto gaga ko lakketta molli langsung sette. Iya ko engka tampareng, Ibu. Tampareng keraja je molli langsung asekku de nawedding. De muhormati ka asenna ko asekku langsung muobbi. Minimal makkeda itu lakketta, "Oh, makna yanu." Makna yanu, ibu nanu. Jadi minimal aja langsung kasi. Iye, nasaba itu Nabi ta sallallahu alaihi wasallam itu contoh yang baik bagi kita. Dia memanggil istrinya dengan, begitu pun istrinya, de nengka nolli benena Nabi ta sallallahu alaihi wasallam, lakkena makkeda, "Eh, Muhammad," de nengka. Palingan makkeda, "Ya Rasulullah, ya Habibullah." Nabi ta makkoto, "Ya Humairah." Jadi itu Nabi ta sallallahu alaihi wasallam, Bu, sesungguhnya yaitu Nabi ta, dia paling suka itu empat warna. Empat warna tu napoji ladde Nabi ta. Pertama, pada napakewe ustaz we. Pada jilbab ta tu, itu lambang kesucian. Napoji tu. Kemudian yang kedua, tegepi warna napoji Nabi ta sallallahu alaihi wasallam. Pada jasana ustaz e. Hitam. Warna hitam sesungguhnya itu warna lambang khusyuk. Lambang khusyuk, iparellu itang. Lambang khusyuk. Itu Nabitta napoji bangun sepertiga malam. Melakukan salat malam. Itu namanya lambang khusyuk. Tengnga benni, mpettang. Mpettang, itu lambang khusyuk, hitam. Jadi, detto tu gaga tau, niga je pagguruki, ko engka tau mate mabbaju bolongi. Iya, detto tu. Iya. Detto tu gaga, iya, detto tu gaga itu makkeda harus mabbaju bolong ko to lao malaya, detto gaga, mau meki mabbaju makanja apa ko mabbaju pute ki. Iya, makanja apa? Iya. Makkedami tau, mabbaju bolong iya, anu, maccio to na baju bolong. Jadi, detto gaga tu, sesungguhnya tidak ada seperti itu. Jadi, warna hitam sesungguhnya itu adalah warna khusyuk. Bagaimana kita khusyuk? Apalagi sining tama-tama labbiku yang disukai oleh Rasulullah warna hijau. Pada-pada ihe. Katoko lipakku cedde. Warna hijau itu disukai oleh Rasulullah, itu sebagai lambang kesuburan, termasuk juga warna di surga. Warna hijau tua. Jadi itu pada warna muslimat ini itu warna hijau. Kemudian apa lagi? Iyanaro denre warna merah. Warna merah. Makanya istrinya itu disebut sebagai ya Humaira. Wahai istriku yang kemerah-merahan pipinya. Majadi macella-cella pilina tu pangulutta Aisyah radhiyallahu anha. Yolirani ya Humairah. Iya. Jadi sininna tama-tama labbiku. Jadi iyaro, jangan biarkan suami kita, ya ko engka mopa makkoro nolli langsung asetta tamparani matu, makkeda aja, aja na sakku je molli, de muhormati ka asakku, makkotoro idi benewe, aja na langsung asenna lakketa tollirang. Iya, ayah, bapak, sayang, suamiku. Jadi tollirangi da, artinya apa? Panggil dengan panggilan mesra. Tolli itu menambahkan kemesraan dalam rumah tangga kita. Iko mappakkuro artinya juga saling menghormati. Sininna tama-tama labbiku maneng rangnge sesallakku engkae hadir. Kemudian selanjutnya, iyaro matti wija-wijatta, Bu, pura tapabbene, iyatu idi tau matoae aga itajeng appo. Appo, insyaallah. Appo, ko pura mappabbotting, appo situ itajeng. Tajeng appo situ. Yakku ilalenna agamata, agama selleng, ko jajiwi appota tu, aga na, sunnana Nabi sallallahu alaihi wasallam, sunnakang itu bapakna bangengi. Iye. Aja na tau laing yaleng. Aja na tau laing tale bangengi. Yolli imangnge, yolli imangnge kadang kebangnge jo appoku e. Bapakna tasuro kongkopi bapakna kasi. Iya, bapakna. Jadi mappammula makkokkoe engka ka anakta kallolo tasuro memang je mappala ero bangnge. Pangka memang to je itu arone de sisa nissengngi tu bangnge. De nissengngi. Yako de tulle bangnge ko masigi e minimal ya anakta matu tulle bangengngi. Iye, tabangengngi anakta nasaba mage, kadang ri gurutta tau panrita, iyatu ku yako ibangengngi wija-wija, iyanatu tau bangngie, iye, labbi, aga senna, nangkalinga ladde matu adanna yako marajai. Iye, jadi aja nenena tasuro bangngi, pa masija kame kasi mate nenena, de naga nangkalinga bacana. Iye, ambo'na tasuro bangengngi, pa iyatu matu suara yang didengar itu, yang pertama kali didengar itu, aga senna nangkalinga ladde tu bacana matu. Yako marajai. Kemudian apa lagi disunnahkan? Disunnahkan dikamakkan telinga kirinya. Asangkan telinga kanan, sunnahkan kamakkan telinga kirinya. Sininna tama-tama labbiku, purai bangang, elorotang ri gurutta tau panrita, isapu-sapuang. Termasuk anak-anak kecil kita, isapu-sapu, isapu-sapu ulunna, sunnah juga ini, Bu. Iko lolongengi anak biccu, ita sapu-sapu kasi ulunna. Mario tu anak biccu, termasuk ya anak jaji ko pura ibangang ita sapu-sapu ulunna, nappa ibaca, "Ya Matin, ya Matin, ya Matin," ke-10. Iya, ya ko tulle palabbiwi, palabbiwi. Ya Matin, ya Matin, aga yasa ya Matin, ya bettuanna ko pabbasa Indonesia, makkedai yang maha kokoh, yang maha kuat. Itu ya Matin. Sininna tama-tama labbiku yang maha kokoh. Apa aga akkegunana iye ibacangeng sere'na iye, isapuang sere'na iye wija-wijatta e, iya matu iyako marajai, insya Allah mabela pole ri appangaddiangnge. Iye, mabela pole ri appangaddiangnge. Itu akan jauh dari zina. Iye, tanapodo maniha sininna tama-tama labbiku dijauhkan dari perzinahang. Artinya apa? Yako marajai matu, insya Allah sininna tama-tama labbiku ilolongeng barakka'na ero Al-Matin, salah satu Asmaul Husna tuli bacang okkoro sare'na anakta, insya Allah ko marajai matu, de nakkasolang, yako arone, yako makkunrai de naisolangi. Nah, iyaro bahasa paddua mi tu, siddi de nakkasolang, yako de naisolangi, nakkasolang itu, ko de makkasolang, solangi. Jadi sininna tama-tama labbiku iyaro, tabacangi appota, yako engka. Ba, wedding mato. Tagoso-goso sare'na ero appota. Tasapu-sapui. Ya Matin, ya Matin, ya Matin. Sininna tama-tama labbiku maneng enrengnge sila-sila sellekku engkae hadir. Jadi sikira-kira inaro kapang, Budi? Iya, pangkopa tu kapang acarata. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Allah tawalla salihin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.